Ofuna kuba Madalitso akumavala Zikopa. Zina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Chaulere cha Ambuye athu Yesu Khristu, chifundo cha Mulungu Atate komanso chiyanjano cha Mzimu Woyera zikhale nanu abale. Pano ndi pa Word Made Flesh, pamene mawu a Mulungu timatapa kuchokera m'Baibulo muja ndi kuwabweretsa ku tsiku lathu la lero. Tikuzanena kuti Mulungu sanama ngakhale zinali ngati zalembedwa kalekale koma zikukamba za moyo wanga, za moyo wathu tsiku la lero. Lero tikunena kuti onse amene amapanga chiwembu chofuna kuba madalitso anzawo masiku ano akumavala Zikopa. Ndipo mawu athu tiatengera kuchokera pa Genesis chapter 27 ndime ya 1 mpaka na ndime ya 29. Isaki atakalamba adachita khungu mwakuti sankatha kupenya. Sono adatumiza mawu kuti Esau mwana wake wamkulu abwere. Atabwera Isaki adamuyitana kuti mwana wanga. Iye adavomera kuti wawa. Sono Isakiyo adati ona ine nkukalamba kuno ndipo sindiziwa siku loti ndizafe. Tenga zida zako uta ndi mivi yomwe upite kuthengo ukandiphere nyama, undiphikire chakudya chokoma ndi makonda chija, ubwere nacho kuno. Nditadya ndizakudalitsa ndisanafe. Rebeka ankangomvetsera pamene Isaki ankalankhula ndi mwana wake Esau. Sono Esauyo atapita kuthengo kukasaka nyama yoti akapase bambo wake, Rebeka adauza Yakobe kuti ine ndamva bambo wako akuuza Esau kuti ubwere ndi nyama kuno undiphikire. Nditadya ndizakudalitsa pamaso pa chauta ndisanafe. Ndiye iwe mwana wanga undimvere ndipo uchite zonse zimene ndikuuze. Pita kukhola ukanditengere timbuzi tiwiri tonenepa bwino kuti ndiphike ndikukonza chakudya chimene bambo wako amachikonda. Ukapereke chakudyacho kwa bambo wako kuti akadye ndipo akudalitse asanafe. Koma Yakobe adauza mayi wake kuti mukuziwa kuti Esau ndi wacheya, koma ine khungu langa ndi losalala. Mwina mwake bambo wanga azandikhuza ndipo azaziwa kuti ndikumunyenga. Motero m'malo mondidalitsa azanditemberera. Mayi wake anayankha kuti mwana wanga, temberero lakelo lizagwere ine osati iwe. Iweyo ungochita zimene ndakuuza, kanditengere timbuzito. Choncho Yakobe anapita kukatenga timbuzito nakapasa mayi wake, ndipo Rebeka anaphika chakudya chimene bamboyo ankachikonda. Pambuyo pake Rebeka anatenga zovala zabwino za Esau zimene ankazisunga m'nyumba naveka mng'ono wake Yakobe. Anamuvekanso zikopa zati anatambuzi pa mikono pake ndiponso pa khosi pake posalala popanda cheya. Ndipo anatenga bredi ndi chakudya chokonza bwino chija napasira Yakobe. Yakobe anapita kwa bambo wake namuyitana kuti bambo. Isaki adafunsa kuti kodi ndiwe mwana wanga uti? Yakobe adayankha kuti ndine Esau mwana wanu wamkulu, ndipo zija mudandiuzazi ndachita. Chonde zukani, khalani songa mudye nyama ndakutengeraniyi ndipo mundidalitse. Apo Isaki adafunsa kuti kodi nyama imeneyi wayipeza bwanji nsanga chotere mwana wanga? Yakobe anayankha kuti chauta Mulungu wanu adandithandiza kuti ndipeze. Isaki adauza Yakobe kuti tasendera pafupi kuti ndikukhuze, kuti ndiziwe ngati ndiwedi mwana wanga Esau kapena ayi. Yakobe adasendera pafupi ndi bambo wake, ndipo bambo wakeyo adamukhuza nati liuli ndi la Yakobe, koma mikonoyi ndi ya Esau.
sadazindikire Yakobe popeza kuti mikono yake inali yacheya ngati ya Esau. Motero anayambapo kundalisa. Koma anamfunsanso kuti, kodi ndiwedi mwana wanga Esau? Yakobe anayankha kuti, ndine amene. Apo Isake adati, bwera nawo kuno nyama yako kuti ndidye ndipo ndikudalise. Yakobe adabwera ndi nyamayo. Isake nkudya. Yakobe anampasanso vinyo woti amwe. Sono bambo wakeyo adati, bwera pafupi, usandipyopyone mwana wanga. Atabwera pafupi kuzampyopyona, Isake ananunkhiza zovala zimene Yakobe adavala. Ndipo pompo anandalisa adati, fungo lokoma la mwana wanga lili ngati fungo la zokolola za munda umene chauta adadalisa. Mulungu akugwezere mvula ndipo minda yako ikhale yobala bwino. Akupase zakudya ndi zakumwa zambiri. Anthu azikutumikira, mitundu ya anthu izikugwadira. Ukhale wolamulira pakati pa abale ako, zizukulu za amayi ako zikugwadira. Atembereredwe onse okutemberera ndipo adalisidwe onse okudalisa. Mawu a Ambuye. Titokoze Mulungu. Talowa nyengo ya Advent abale, kunena kuti nyengo yoyembekezera kwinaku natikonzekera kubwera kwa Ambuye athu Yesu Khristu. Nkhani ya nyengo ino komanso miyambo yosiyanasiyana imene timakhala nawo mu mpingo mwathu, ngati susamala ku nkhani za nyengozi, ngati susamala ku nkhani za miyambo ya mipingo, zimangosanduka ngati zionesero chabe, zikumbutso chabe zimene kufunika kwake ndi kukumbukira basi mbiri ya mbuyo, koma zilibe tsogolo lina lililonse. Ukadaulo ndi luso la Mkhristu lagona pakusandutsa nyengo zimenezi kukhala nthawi imene zenizeni zikuchitikadi m'moyo mwake, zenizeni zikuchitikadi m'moyo mwanga kuchokera ku nyengo zimenezi. Kuti pamene tikunena kuti chipulumutso chikubwera, ikafika Christmas ndikuonadi kuti apa ndiyedi ndapulumuka motere. Nyengo ino ya Advent imene ndi nyengo yokonzekera, aliyense azichita kuoneratu kuti apa ndiye ndikukonzekera kuchipezera malo china chake m'moyo mwanga. Word made flesh umene timakamba pano ndi mzimu umene ngati mwauvaladi kuti sinu omangonena ndi pakamwa chabe kuti ndine member wa Word made flesh, koma kuti ndinudi member weniweni ndipo mzimu wa Word made flesh wakhazikika mwa inu. Monga mmene tidakambirana kumbindikiro kwa amene munapita kumbindikiro kuja. Ngati mwauvaladi ukuthandizani kuzitenga nyengozi ndi kuzisandutsa kukhala phindu looneka ndi maso. Tikunena lero kuti Ambuye akubwera. Funso, akubwera kuzatani? Yankho, akubwera kuzatipulumutsa. Funso, akuzatipulumutsa tatotani? Yankho, chifukwa takanika patokha kuzimasula ku msinga ndi ku maunyolo a Satana. Funso, msinga zake ziti? Yankho, msinga zakunamizidwa. Isaiah 64 akunena kuti, inde mudatikwiyira komabe ife tidapitiriza kuchimwa. Takhala ochimwadi nthawi yayitali, kodi tizapulumuka kumene? Paliponse pamene pali mawu oti kuchimwa, ndafuna kuti inuyo muyikepo mawu oti kunamizidwa. Mwakuti nyengo inoyo kuchokera pano kukafika pa Christmas ndi nyengo ya anthu amene atopa ndi machimo, amene tatopa ndi kunamizidwa, ndipo tatopa ndi kusocheresedwa, ndipo tikufuna kumulandirako wina wake amene angatiuze choona. Ngakhale chitakhala kuti nchovuta, koma ifeyo tili okonzeka kunsatira ameneyo, chifukwa tatopa ndi kusocheresedwa, tatopa ndi kunamizidwa. Dziko lapansili lazaza ndi maboza. Mwakuti tikanena kuti Yesu ndikankhosa kochotsa machimo a dziko lapansi, mbali ina tingati kunena kuti tikutanthauza kuti Yesu ndikankhosa kochotsa mzimu wakunama ndi kusocheresana pakati pa anthu. Anthu mukupita kuna mitambo, wina ndikubwera kutembenuza chikwangwani kumachiyang'anisa kuthekerani,
nati azilowerani uku mukafika kuna mitambo. Dziko lapansi lalowa kusocheresana, lalowa kunamizana. Munthu ukufuna minibus yokakufikisa kumangochi, inuyo mukuziwa chimachitika nchani? Amabwera madobadoba kuza kuchingamira, kuchita kukulandira ndi chikwama chako chomwe kana ndi thumba lako, ulendo haya tini kuno kukakwezesa minibus. Iwe ndikupita kumangochi inde yasala munthu mmodzi iteni mukakwere, inu ulendo namuti mwakwera yopita kumangochi. Kufika pa Balaka akukuzani kuti sikanimo ife tibwerera pano, akugulisani. Bwanji simmandiuza komwe kuja. Dziko lapansi lalowa mtima osocheresana, lalowa mtima onamizana. Ndipo Ambuye Yesu amene tikuna kuti akubwera kuzachosa machimo, chimo lake ndi limene. Tikana kuti chimo ndiye kuti kusocheresedwa, ndiye kuti kunamizidwa. Kunamizana kwatenga malo. Anthu akusakasaka Mulungu, ndiye akubwera agent wake wa Satana kuza kuchingamira. Amachita tokubwera kuza kuchingamira, amazowa kuti uja akusaka Mulungu. Ndiye amabwera agent wake wa Satana kuza kuchingamira, kumakuza kuti chali chokufuna iwecho ndi ichi. Iwe kupita kumene kuja kukapeza wafika ku sataniki. Anthu ambiri moyo wawo ukuwawa lero chifukwa cha kunamizidwa. Anthu ochuluka madalitso amene Mulungu adawapasa akutha chifukwa cha kunamizidwa. Tivotereni ife, mukativotera dziko la Malawi lizasanduka Mauritius. Kuwavotera kuona kuti malo makuja kukanenedwa kuja akutengerani kukachigeti. Tivotereni ife, mukativotera tikutengerani ku Kenani. Kuwavotera akukukwezani ya kumidima. Dzikoli lachuluka kunamizana ndi kusocheresana. Funso nkumati, chifukwa chani ifeyo tikupusa choncho, nkumanamizidwa kambirimbiri, nkumasocheresedwa kambirimbiri? Kuli azimayi amene anamizidwa ndi amuna afolo kuti ndikukwatira, koma palibe olomozi wakwatira. Kuli azibambo amene anamizidwa ndikupezera ntchito, koma makobiri awo angopita. Chifukwa chani tikumanamizidwa choncho? Ife ndikumanamizikadi, ndikumasocheresekadi. Mu Genesis analemba kuti njoka inali yochenjera kuposa nyama zonse. Genesis 3. Ndiye kuti kuposa ngakhale munthu amene inuyo mukuziwa zimene zinachitikira Adamu ndi Eva. Adamu ndi Eva anaphumisidwa ponamizidwa ndi kusocheresedwa. Malo molowera nawo kuchisangalalo, monga mene njoka ija inalonjezera, inapita nawo ku umphawi ndi kuimfa. Kuchenjera kwa Satana ndi kwakuti amaziwa kuti akabwera ndi kumaoneka mmene iye alili ndi nyanga zake zija, akabwera ndi kumalankhula mmene iye amalankhulira ndi mawu ake osasawa, sakolapo aliyense. Okuba Madalitso akafuna kusocheresa anthu, sabwera ngati wosokoneza. Amene akufuna kuba Madalitso, akafuna kuabera anthu Madalitso, samabwera ngati wosokoneza. Akumabwera mwina mwake mwakuti iweyo ukhulupirire. Mmene Yakobo amakaba Madalitso a Esau, nkhani tawerenga ija, nkuti atavala ubweya wa nyama, nkuti atavala zovala za Esau, nkuti mawu atawajudula ngakhale sanajudule bwinobwino kwenikweni. Adakwanisa kuba Madalitso ankulu wake atavala ubweya, atavala chikopa. Mmene Satana amampeza Yesu mchipululu, sanabwere ngati oyipa, anabwera ngati wakufuna kwabwino. Njala yakupola sandusa miyala ikhale bredi. Naye anavala chikopa cha Msamariya, nkumamuza Yesu chochita, koma anamulephera Ambuye Yesu. Ambuye Yesu adachenjeza pa Mateyo 7:15. Ananena kuti chenjera naoni aneneri onyenga, amaza kwa inu ali ndi maonekedwe ofasa ngati nkhosa, koma mkati mwawo ndi mimbulu yolusa. Mawu amenewa tikamawamva, mwina timawamva mopepuka,
koma lero ndafuna kuti mwayang'anisise ndipo muliyang'anisise chenjezo limeneli kuti ndi loopsa limene lili mawu amenewa. Kuti mumvese bwino mwina mukumbukire nthawi imene inuyo mmaona ngati kuti munthu wanyamula madzi ofunda otentha ndikukapizani, kena kata kukapizani nukula kuti madzi aja ngozizira ngati a mfriji. Munamva bwanji? Munapsa mtima bwanji? Kapena muone zimene zimachitika galasi ukalisiya pa moto, kena kankuzalithira madzi ozizira, limasweka chifukwa limatutumuka kuti kodi nthawi yonseyi timakhala chonchi ngati. Ambuye Yesu akunena kuti pobwera anthu amene wawa amabwera ndi mawu ofasa. Anthu amene akufuna kukubera madalitso, amene akufuna kukusocheresa, akamabwera amabwera ndi mawu ofasa. Amabwera atavala chikopa choyera ngati nkhosa. Amabwera ngati akufuna akuthandize, ngati anthu akufuna kwabwino. Ndiye akuti komano mkati mwawo ndi mimbulu yolusa. Akuterotu mkati mwawo ndi mimbulu yolusa. Sakutinso mkati mwawo ali ngati ayi, koma kuti cheni chimene iwo ali mkati mwawo ndicho kuti iwowo ndi mimbulu. Osangotinso mimbulu chabe ayi, koma mimbulu yolusa. Kunjaku nkhope yofasa yabwino yomwetulira, koma mkatimo sikuti wangokhala mbulu yayi, koma ndi mbulu wolusa. Akuwira mkatimo, akudikira mkatimo, ali ndi mkhwiru mkatimo, akukhadovu mkatimo, kuna kuti akumbwandire akudye. Mimbulu payokha ndi yachabe, koma anapofika kuona kuti ndi mimbulu yolusa. Kuyipa kumene akunena Ambuye Yesu apa ndi kuyipa kuja kuti m'bale wako amene umandalira ndikukupereka mopanda chisoni, moti iwenso osamvesa, monga anapangira Yudasi uja. Kukubera kumene amakubera wantchito amene umankayikira ndi kale kumasiyana ndi kukubera kwa wantchito amene umankhulupirira. Uyo amene ukunkhulupirira chifukwa chona kuti umamulola kuti aduse pena paliponse, amaononga mwakupha, moti iwenso osamvesa. Amaononga mosakaza chifukwa palibe chisazi wa iye, chifukwa amakhala kuti amalowa paliponse ndipo chilichonse amachiziwa. Choncho anthu amene akufuna kubera madalitso choyambirira amafuna achose kuwakayikira kwina kulikonse, akupase chitsimikizo kuchokera kumene ukwaonera pamaso kuti iwo ndiye oyenera kukhala nawo pafupi. Ukayadalira ndi kuwakhulupirira ndiye azakudye mopanda chisoni. Lero mimbulu yolusa imene ikutipha yaphunzira kuvala zikopa zoyera ngati za nkhosa. Mimbulu yolusa imene ikulanda ufumu wa Yesu ndi kuononga nkhosa zake mopanda chisoni yaphunzira kugula mikanjo ndi kumayivala m'machalichi, kuyenda pa ndipiti manjali pa mtimapa, inonso osakhala ndi chifukwa chokayikira kuti uyuyu atithandiza. Mimbulu imene yalowa mundale ndipo yationonga mopanda chisoni ngati kuti sife amalawi anzawo. Mimbulu imeneyi yalowa mu mpingo, yayambisa mipingo, yalowa ubusa, ndipo itavala zikopa nkumayenda monyang'ama, ife pambuyo panyomi. Iyo mkatimo ikunyivulira ndi kunyong'olera kuti awa ndiye ndi adya, ndapeza sopano ndapeza ndiwo. Azimayi ambiri akunamizidwa ndi awa otchedwa maprofetiwa, mpaka banja lake labwinobwino nkulakatika kumusiya ali pazuwa. Achinyamata aluso losiyanasiyana, kaya nkuimba kaya ndi zisuzo, akumatengedwa ndi wachu owachita promoti ovala zikopa za nkhosa. Ulaliki uno cholinga chake nkuti tisegulane m'maso. Tisegulane m'maso. Munyengo ya adventi ndi nyengo yosegulana m'maso. Ambuye Yesu akunena kuti chenjerani, khalani maso. Marko 13. Akuti mwini nyumba akadaziwa nthawi yobwera mbala sakalola kuti nyumba yakeyo icholedwe. Luka 12 ndi 39 ndi 40.
komatu lero ndikunena kuti bolako okuba ozathyola. Masiku ano ndi akuba owasekulira wekha amene akumabwera, kuwaperekeza wekha mokondwa, kuwasankha wekha, kuwavotera wekha. Akuba alero ndi walowesa wekha nyumba. Chifukwa chani? Monga Yakobo uja aphunzira kuvala zikopa, aphunzira kuvala zikopa za nkhosa, aphunzira kulankhula ngati anjelo a Mulungu, aphunzira kununkhira ngati woyera akumwamba. Ena ali mungongolero chifukwa dobadoba wa Satana anawachingamira ndi kuwauza kuti chuma chili kuno tiye uzindisata. Mulungu atauza bwinobwino kuti njira yopezera chuma ndiyi, koma dobadoba wa Satana anachingamira ndi kuwapeza panjira kwakuza kuti ase yachidule ndiyi. Anawatula panjira ndi kuwasiya manja ali nkhosi, kuchimwa ndi kunamizidwa. Ena lero ali ndi ana 7 oti alere. Dobadoba wa Satana anauza kuti zindisata suzasowa kanthu. Ine ndikukukonda, nimakukonda ndine, ona ndakupasa makubiri awa. Ndikunsiya wina wake ovutika amene anafuna kuti akwatire, ndikunsiya amene uja ndikusata dobadoba wa Satana uja. Lero nena pano anasiya ndi ana onse aja kuti alere. Ena anauzidwa bwerani kuno muzachira, koma kumusata wakalowesa malo oyipa. Ukangolowa mukhweke mwakemo, angokhala kuti wakulowesa mudeka mwakemo, amakhala ngati kuti munthu wonyengerera nkhuku ndi chimanga choyika kumbeza. Akangokulowesa mmene amafuna kulowesamo, amangokuti mbwandi ndipo samakumveranso chisoni. Iwe kudabwa kuti mmene tinkapangirana kunja kwa Isaiah zabwinobwino namwetulirana, chongolowa kumene koko kungokutulwa m'manja mwa azinzake. Iwe kulepera kulira osamuonanso mwina mpakana. Komano nkhani yabwino ndimene ikumvekayi. Nkhani yabwino ndimene ikumvekayi akuti akubwera ozatiwombola. Enafe atipeza tili njira bize kusata dobadoba okationongayo. Iye akafika atiuza kuti iwe uyutu si munthu, ntaye. Enafe atipeza tikumuimbira m'manja ndi kumululutira okationongayo. Iye akabwera atinong'oneza kuti iwe bwerera, ameneyo somamulondola. Pakuti Yesu ndiye njira, ndiye kuwala, komanso moyo. Yohane 14:6. Komano vuto la Amalawi ndife anthu amene timamva kukoma kunamizidwa. Ndife anthu amene sitikwiya nkunamizidwa. Ndipo ndife anthu amene sitiopa kunama. Osamayiwala kuti amene wakunamiza afuna akulowerese njira yolakwika. Amene wakunamiza afuna akusocherese. Sitingakafike kumene ife tikufuna kuti tikafike ngati tikhalire kusocheresedwa. Koma Amalawi ndi mtundu umene kunamizidwa timaona ngati sinkhani, timaona ngati palibe nkhani. Aya ine nkazangolowa apa palibe atazasole olwa ntambala. Aya ine nkazangolowa apa ndizapanga chakuti ndikutinamiza. Ife du kusocheresedwa timakuona ngati ndivuto. Ndikumuleka ndithu okusocheresayo ndikumakulondolera benjira. Zoti Ambuye Yesu anena kuti akhungu simungayilondolane akhungu nokhanokha. Ife zimenezo ayi. Chimenecho njime chikupangisa kuna kuti Yesu azibwerabwera chaka ndi chaka kuti mwina azatipeza anthu fe tili okonzeka kulandira choona, tili okonzeka kusiya kusatira zonama, tili okonzeka kusiya kusapota otisocheresa. Nchifukwa chake Ambuye otiwombolayo
amachipeza kuti nchovuta kutiwombola chifukwa takonda kunamizidwa, takonda kuyendesedwa mu mdima. Timafika paja poti kuona kuti munthu uyu sandikonda tuyu ndipo sangandikondeyi, koma nkuchita kumuuza kuti chabwino ineyo ndikuza kuti simandikonda, koma chabwino ngondinamiza ndi kuti mmandikonda. Ati chabwino uzingondihala nkumaina kuti I love you, mtima wanga uzindilimba. Kusankha kunamizidwa. Poti kukanani sitingakafikeko, poti ziko lathu sitingathe kulipanga kuti likhale Kanani watonse, ndiye bora angotinamiza basi ndikutumiza nyamata 300 ku Israeli nangasi Kanani anali konko. Ati amenewu afika ku Kanani, kutoko afika ku Kanani na nyamata aja, ndipo atiyimirira tonse kutoko tonse tafika ku Kanani. Kanani watheka. Andale bola timaziwa kale kuti ochulukirapo ndonama. Ndikunena kuti andale ali bola chifukwa kuti timaziwa kale kuti ochulukirapo ndonama. Komano lelo zalowa mwabusa. Pamene pali nkhani yathu ija tuyena kuti aphunzira kuvala zikopa, ofuna kuti berawo, ofuna kuba Madalitso aphunzira kuvala zikopa. Panopa alowa mwabusa. Lero zalowa nchalichi, azising'anga achoka mmatengo mwawo ayamba ubusa kuti masenga awo akasanduse kumakhala ngati mirakuli. Asandusa masenga awo kukhala mirakuli yokolera akhristu odederuka, ndipo ambiri akukodwadi. Akakawa pa ubongo kumene kuja akumangokhala ngati mwamuna ojesedwa konda ine, mwakuti chopusa china chilichonse chimene atalamule angopanga. Aperekani makobiri anu onse angopereka, ma accounting kumaphwera, abusa akukwera benzi. Kunena kwa 2 Petro 2:12 akuti koma anthu awawa ali ngati nyama chabe, zolengedwa zopanda nzeru, zobadwira kuti zizigwidwa ndi kuphedwa. Luka 18:8 akunena kuti koma mwana wa munthu uyo pobwera kodi azapezadi chikhulupiriro pansi pano? Ndi mtundu wathu okonda kunamizidwawo, okonda kusocheresedwawo, olwataka kuti mpulumutsi wabwera ndikumakuza kuti njira ndi timusata. Ino ndi ine tulero tikulina kukhala pansi mwa serious. Tikhale pansi mwa serious. Tasocheresedwa kwa nthawi yayitali chifukwa chake sitikufika kumene tikupita ife. Tanamizidwa kwa nthawi yayitali chifukwa chake sitikusuntha pamene tili pano. Tasekerera kunamizidwa, tasekerera kusocheresedwa. Chifukwa chani? Otibera Madalitso apeza nzeru yabwino. Apeza nzeru yabwino yomavala zikopa. Apeza nzeru yabwino yomavala zikopa za nkhosa zoyera. Ndipo apeza nzeru yabwino yolowa nchalichi. Ndikumatuluka nchalichi mujapani ndipiti bwinobwino. Ndikumayenda bwinobwino, ife powaona kumana kuti awatu koma ndiye ndoyera. Osaziwa kuti mkati mwaomo ali ndi chiplani choyipa. Ali ndi chiplani choyipa kwa iwe. Kuma namwe tulira choncho nakuonesa mphenya yawo ngati kuti akufunira zabwino. Tikungwena kukhala anthu ochenjera, tileke kusekerera anthu otisojera. Munali ndine Elizeo Nthalika. Tiye ndipitirize kudikira Mulungu wathu mokonzekera komanso kulapa.